C'étaient des épisodes redoutés par les comédiens autant que par les fidèles de Plus belle la vie. Ce mercredi 22 mai, la mort du personnage de Marouane Béréni, Abdelfedallah, a été évoquée pour la première fois dans la série. Arrivé en 2009 au casting, le comédien devait être un des éléments importants du retour de Plus belle la vie sur TF1, un an après son arrêt sur France 3. Malheureusement, en octobre dernier, le corps de Marouane Béréni est retrouvé sans vie alors qu'il est recherché depuis près de 2 mois, soupçonné d'avoir renversé une femme à la sortie d'une boîte de nuit. Les enquêteurs ont alors conclu à un suicide par pendaison. Ce triste événement a poussé les auteurs à réécrire le grand retour de la série, et la disparition du personnage d'Abdelfedallah vient donc de faire son apparition dans l'intrigue. Ainsi, on apprend que Abdelfedallah a voulu sauver des vies après l'effondrement du quartier du Mistral. Souhaitant aider les pompiers, il est entré dans un immeuble et celui-ci n'est jamais ressorti vivant. Si est donc une image héroïque qui est donnée du personnage dans cette intrigue chorale dans laquelle des comédiens emblématiques de la série participent. Parmi eux, Léa François, Barbara Evenot, qui était sa femme de fiction, Cécilia Hornu, Blanche Marcy, ou encore Anne Dessy, Luna Torres. Un tournage très émouvant comme on pouvait s'y attendre, le tournage de cette intrigue n'a pas été de tout repos. Cela a été très difficile et très émouvant. Que ce soit Michel, Corde, ou Marouane, ils sont dans nos cœurs, a affirmé au magazine Laurent Kérusoré, l'interprète de Thomas Marcy. Quelques semaines plus tôt, dans les colonnes de Voici, Léa François avait évoqué du bout des lèvres ce qui se profilait, arguant que les auteurs ne pouvaient pas faire l'impasse sur le personnage d'Abdel, qui a été si présent dans la série pendant 13 ans. Le public a besoin de réponses dans la fiction aussi, alors on reviendra plus profondément sur ce qui s'est passé dans la vie de Barbara, expliquait-elle. Crédit photo, Denis Guignebourg. Just